Switi dei kulturu brada nanga sisa, mi nen na Masra Melvin Profeet. Èn tide mi wani abi pikinso nanga unu abra a konfo di den e kari Aisa wenti. So, Aisa wenti na wan wenti di in feite wi e kari Gronmama, Moeder Aarde sobun. Sanede meki wi e kari a wenti dati Gronmama? Omdat en de na ede fu ala den gronwenti, èn dati meki in feite a abi na status fu mama. Toch? Na Gronmama, Moeder Aarde is de Nederlandse benaming daarvan. Over het algemeen un sabi taki na masra fu na Aisa wenti na wan loko. Ma dati no abi fu de altijd so. Bikasi, omdat wi abi difrenti sortu Aisa wenti. Te mi sa bigin na a wenti di den e kari na Sisi Aisa. Te wi e taki abra Sisi Aisa, dan un sabi taki a Sisi Aisa e fadon ondro na rang fu kabra. Sanede meki a e fadon ondro a rang fu kabra? Omdat a ben de wan misi di ben de na sraften. Èn terwijl a ben de na sraften, den srafu misi nanga den srafu masra, den ben kon abra wan koto gi en, èn den ben weri wan anisa gi en di den ben kari Mister Neef nanga wan atinen takru. So wan Aisa wi e kari dus Sisi Aisa. Èn a masra fu so wan Aisa kan de moro furu wan officier, noso wan basya. Te wi e taki owktu moro fara abra na Aisa wenti of noso na mama sobun di wi e kari Bakagron Aisa. Bakagron Aisa na wan mama di ben de na sraften, di ben wroko gron èn noem maar op. Den wenti dati e fadon ondro a rang fu kabra. Daarom meki a e de so taki te son sma mus gi wan Aisa prisiri, dan a e kon voor taki altijd den abi fu prei wan pisi banya fosi, fosi den abra go tapu a lala Aisa. Sanede meki den mus prei a banya gedeelte? Omdat yu abi fu teri den granwan, den dedewan di go na wi fesi, fosi yu kon tapu na pasi fu na lala Aisa gedeelte. Toch? Dan den wenti dati e fadon ondro a rang fu kabra. Maar a e tan taki en de a mama fu ala den gronwenti, bikasi a e fadon ondro Gronmama. Te wi sa taki abra na wenti di den e kari in feite Aisa fu gron srefi, na Gron Aisa. Na Gron Aisa dati abi leki wan masra, na papa wenti, di e tan na ini wan kankantri bon of wan loko bon sobun of de soortgelijke bon. A papa sneki dati wi e kari loko. Toch? A loko dati na a masra fu na a Gron Aisa. A Gron Aisa moro furu a kan manifesteri ensrefi leki wan sneki owktu. Daarom meki a e fadon ondro a rang fu papa wenti. Gron Aisa na wan Aisa wenti di in feite e bescherm na doti, di e luku den pernasi èn noem maar op. Daarom meki den kari en Gron Aisa. Te wi e taki abra den difrenti Aisa, wi abi verschillende soort Aisa sortu. Te mi e go na ini a fase fu bijvoorbeeld wan busi Aisa, dan wi e taki abra na mama di e tan na baka busi. Ensrefi abi wan masra, in feite di na wan papa wenti di e tan na mindri busi, den e kari en Tata Bumba. Tata Bumba in feite na owktu wan papa wenti sortu leki fa mi ben taki dyonsro de. Èn den e kari en moro furu ini a nengre tongo Luwangu. Toch, en de na masra fu na Aisa wenti di mi de kari so dyonsro, Bakabusi Aisa. Dan yu abi ete wan tra Aisa wenti di wi de kari Mama Tobosi. Na Aisa wenti disi yu kan feni na libasei. Owktu en masra na wan papa wenti sortu, èn a papa wenti dati un de kari Tata Bosu. Toch? Dati de verschillende Aisa wenti sortu. Yu abi omeni sma e taki Aisa wenti abi dyarusu sturu nanga abrika bangi nanga miti tafra èn noem maar op. Ala den sani disi e verschil, omdat yu abi verschillende Aisa wenti. A no iniwan Aisa wenti e sidon tapu wan dyarusu sturu. Èn a no iniwan Aisa wenti e syow wan koprobeki. Yu e abi den difrenti Aisa wenti di kan syow wan koprobeki èn di kan sidon tapu wan dyarusu sturu. Te mi de taki over na Aisa wenti di den e kari na Sisi Aisa of wan ini oso Aisa, dan wi e taki abra a sidonpresi fu den Aisawenti di kan de wan dyarusu sturu, èn di abi wan miti tafra, èn di kan abi wan koprobeki. Èn te wi e taki abra bakagron Aisa, den wenti dati, den mama dati, den sabi brika bangi nanga udubaki. Omdati te a ben go na gron, a ben syow den gronnyanyan fu en nanga den froktu na ini en udubaki. Toch, èn daarom meki a de fonanku fu wi sabi sortu Aisawenti, toch, e sidon tapu dyarusu sturu, nanga sortu Aisawenti e syow koprobeki, ma sortu Aisawenti e syow owktu na udubaki èn e sidon tapu na a brika bangi. Te wi de taki over het algemeen Aisawenti, dan un sabi taki a e fadon ondro a rang fu papawenti. Daarom meki owktu yu kon abi na a pisi fu Aisa fodu en noem maar op. Toch, a de owktu so taki omeni sma e aksi san wan Aisawenti e dringi. Aisawenti kan dringi verschillende soort sani. Toch, ma moro furu Aisawenti e dringi safsaf sani. Toch, a kan de taki a kan dringi wan pikin orgeade, a kan de taki a kan dringi wan champagne, of a kan de owktu taki a kan dringi wan Heineken so bun. Dati na dringi san Aisawenti kan dringi. Ma owktu de verschillende likeursoorten wan Aisawenti kan dringi. Te wi e taki abra den nyansortu fu Aisawenti, owktu den sani dati de verschillend. Sortu Aisawenti nen. Toch, omdat yu abi Aisawenti, bijvoorbeeld, te mi bo taki abra wan bakagron Aisa, dan wi e taki abra gronnyanyan. Toch, ma te wi o taki abra wan sisi Aisa, dan yu abi abra wan pikin aleisi anga bruibonki of noem maar op. Den sortu sani dati Aisawenti e nyan fonanku. Aisawenti owktu abi en bakaman ya. Sanede meki Aisawenti abi bakaman? Omdati en na wan hei wenti, èn ini wan hei wenti abi den bakaman. De Nederlandse benaming daarvan is dus de knechten. Den bakaman fu wan Aisawenti na in feite den wan di ben abi ai fu si san e kon na bilo nanga san e kon na opo. Den bigisma bo taki san de na opo nanga san de na bilo. Èn moro furu, te den ben si san de na pasi e kon, dan altijd den ben abi den koni nanga den sabi fu ben tyari wan stop kon efu a ben de wan takru sani. Ma owktu efu wan sma ben siki na tapu a pernasi of ini a bere, dan den knechti disi of den bakaman disi ben abi sabi fu meki wan dresi fu ben kan dresi a siki dati. Of efu wan ergri wisi ben kon na ini a pernasi, taki owktu den ben abi a sabi nanga koni fu ben kan drai na wisi dati gwe baka. Èn den knechti fu na Aisawenti na moro furu obia, di e fadon ondro a rang fu wan ampuku, wan kantasi, nanga kumanti. Den man dati kan de in feite bakaman fu wan Aisawenti. Ma fu no fergiti, owktu na bere bakru kan de wan bakaman fu na Aisawenti. Toch? Omdati en ben de a wan nanga san na Aisawenti ben waka moro furu. Daarom meki son leisi te yu e si son sma den e prei gi wan Aisawenti, kande son leisi den e prati sukru sani of den e prati noem maar op, dati wani taki omdati na bere bakru de owktu. A no de so taki na abra den o abra na bakru gi yu. No. Den de so taki den e prati sukru sani omdati den e teri owktu na bere bakru. Na bere bakru na in feite na wan di ben tyari boskopu go gi na Aisawenti. Èn daarom meki en nanga Aisawenti e waka skin nanga skin. Owktu a de fonanku fu wi sabi, hè, te wi de taki over a bere bakru, dan un no e taki over wan bakru te san sma e seni sani kon gi of den e wisi nanga dati. Ma mi e kon dyonsro tapu a pisi tori dati baka.